Assalawma áleykum, húrmetli doslar, húrmetli ATV telekanalınıń tamashagóyleri. Efirde taza kórsetiw, Házil detektorı kórsetiwi. Bul kórsetiw qanday, ne maqsette alıp barıladı, bunıń bárshesin kórsetiwimiz dawamında sizler menen tanıstırıp baramız. Dáslep búgingi kórsetiwimizdiń dáslepki sanı, búgingi kórsetiwimizdiń miymanları Házil detektorı bolǵannan keyin házil áleminen dáslepki sannıń miymanların mirát etkenbiz. Demek, búgingi miymanlarımız házil áleminde óz ornına iye házilkesh aǵalarımız, doslarımız, Baxaxa Show teatr aktyorları. Bizler, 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 короче, bizler. Xosh kelipsiz, aǵalar, sizlerdi mine dáslepki sanı kórsetiwdiń sizlerdey házilkesh aǵalar menen diydarın esip kórisip turǵanımızdan quwanıshlımız. Altınnan qımbatlı waqıtlarıńızdı ajıratıp kelgenińiz ushın raxmet. Dáslep, demek, aǵalarımızdan, odan keyin doslarımızdan sálemlerińiz bolsa, sálemlesip alsaq boladı tamashagóyler menen. Eń birinshi náwbette sol ATV telekanalına shıǵıwımızdan paydalanıp, bárshe xalqımızǵa assalawma áleykum deymiz. Hámmeńizdiń shańaraqlarıńızǵa baxıt, amanlıq tileymiz. Júzlerińizden kúlki ayırılmasın. Qızıq aldında. Assalawma áleykum bárshe-bárshege. ATV telekanalınıń hámiyshe kórip barıń. Qızıq-qızıq kórsetiwler bári aldında. Assalawma áleykum. Demek, Ruslan Bazarbaevtan qısqa ǵana sálem boldı. Demek, aǵalar, tamashagóyler menen birgelikte sizlerge de kórsetiw ne haqqında bárin tanıstırıp barayıq. Sol, sol, mına kelgenimizde mına baylap tasladım, túsinbedim. Aha, sonı házir bárshesin túsindirip baramız. Házil detektorı, bul ne? Bul qanday kórsetiw? Bul kórsetiw tikeley sol Qazaqstan Respublikası Sálem baǵdarlamasınıń kúlki detektorı kórsetiwinen urlanbay, soralmay, tek ana cover deydi ǵoy qosıqshılarda, cover qılıp, bizler de cover qılıp aldıq. Sorayın. Bizler alıp. Ne qat, mınaw házil ayta ma, ne qat? Házir mınanday boladı, biz sizlerge dáslep kórsetiwimiz eki bólimnen ibarat boladı. Dáslep sizlerge sorawlar beriledi, birme-bir sorawlar berilip barıladı hám kimde-kim qáte juwap berse, moynında turǵan detektor iske túsedi, yaǵnıy qáte juwap bergen adam toǵıradı. Hám odan keyin ekinshi bólim, ekinshi bólimde sizlerge monitor arqalı házil video kórsetilip barıladı. Kimde-kim kúlip qoysa, bir adam kúlse, bir detektor iske túsedi, eki adam kúlse, eki detektor iske túsedi, úsh adam kúlse, úshewi iske túsedi. Ol házil bolǵannan keyin ol kúlseń, ol toǵır. Máselen, kúlgen adam toǵıra ma? Mınanday jeri bar, kúlgen adam toǵırmawı múmkin. Máselen, Ruslan kúlip qoysa, Bahadır aǵań detektorı toǵırılıp ketiwi múmkin. Sebebi pultler almastırılıp barıladı. Yoq, onda men mınawı qızıq, mınawı qızıq, mınaw boladı onda. Demek, baslaymız, ekran aldına jaqın otırıp alamız. Tamashagóyler, dáslepki soraw kimnen baslaymız? Bahadır, Bahadır baslayıq, mına jaqtan baslayıq. Endi shákirtten baslay ber. Bir shetten baslay ber deymen da. Toǵırsa bir joq, toǵırsań sol. Toǵır, pultın maǵan ber. Ózim toǵırtayın. Bahadır aǵamızdan baslaymız. Japarov Bahadırdan. Ustazıman, ekewiniń ózim baslayın. Kóremiz endi kim ustaz. Ya, men ózim ustazman, eki shetten eki shákirt otırıp qoyıp. Shákirt basla. Endi birinshi shákirt baslasın. Demek, tamashagóyler tayar bolsa, qatnasıwshılar tayar bolsa, dáslepki soraw Bahadır Japarovqa. Variantlar beriledi. Sizge jaqın juwaplar, jaqın juwaplar, járdemler boladı. Solardıń birewin saylaymız. Demek, tayar bolsaq, soraw oqılıp baslaydı. Dáslepki soraw Bahadır Japarovqa. Bahadır Japarovtıń ustazı kim? A variant, ata-anası. B variant, kishem. V variant, mekteptegi muǵallimi. D variant, Bahadır Qutlımuratov. Demek, oylanıw ushın. Qanday? J variant, Ruslan Bazarbaev. Ya, men usı jerde moyınlaytın keldim. Men sonsha tamashagóyler qarap otırıptı. Moyınlaytın jeriń usı jerde, Baxa. Kishem. Endi Bahadır aǵa, jaqsılap oylanamız. Sizde tórt variant. Járdem sorasańız boladı. Járdem sorasańız, mınanday shárti bılay boladı. Siz eger qasıńızdaǵılardan járdem sorasańız, qasıńızdaǵılar menen birgelikte qáte juwap berse, siz eki márte toǵırasız. Ya, ózi jedi ǵoy, ózi biledi ǵoy. Eki márte toǵırasız. Al ózińiz juwap berip, qáte juwap berse, bir ret toǵırasız. Hám durıs juwap berseńiz, toǵırmaysız degen. Hesh kim toǵırmaydı. Hesh kim bul jerde jábir shekpeydi. Házirden moyınlap qoy, Baxa, boldı. Házirden moyınlap, men otırıppan. Sorawıńız da múmkin, soramawıńız da múmkin. Sorawdı jáne bir márte qaytalayın, variantların. Demek, Bahadır Japarovtıń ustazı kim? Dáslepki A variant, ata-anası, B variant, kishem, V variant, yaǵnıy kishem bolǵanda ómirlik joldası, V variant, mekteptegi muǵallimi, D variant, Bahadır Qutlımuratov. Demek, sorawdıń juwabı Moyınlaytın jerine kelip tur da. Álbette, durıs juwap, menińshe. Tınısh, tınısh, esitemiz, esitemiz. Durıs juwap, menińshe, qolıńızdı beriń. Siz emes. Kim edi, kim? Kim? Men bilmeymen, kim seniń? Ey, ey, kim men bul dúnyanı kórgen waqtımda sen joq ediń. Awa. Ey, bizler usı mádeniyat tarawına. Men qıdırıp ketken shıǵarman men. Toqtap tur, bizler mına mádeniyat tarawına kirgen waqıtlar sizler, oy, oy. Soqır komaǵa. Mádeniyat degeniń ne ekenin túsinbeytin ediń. Bir pulttı bershi. Toǵırıp, qapılıp toǵırıp qalsam, men mınanı ustaz dep ayta almayman. Sen bul shákirtleriń ǵoy, qalay men ustaz deymen? Joq, bular házillesedi de, men ata-anam. Bahadır aǵa, demek, A variant, ata-anam degen variantqa toqtaldıq. Húrmetli tamashagóyler, Bahadır Japarovtıń ustazı ata-anam degen variantqa toqtaldı. Al toǵırsań, mennen emes, tuwrı juwap bolsa, mennen emes sen. Tuwrı juwap Bahadır Qutlımuratov. Ayttım baǵa, ayttım. Endi sebebi tuwrı juwap negizinde ata-ana, endi hámmeniń dáslepki ustazı ata-anası boladı. Biraq bul kórsetiw Házil detektorı, házilge jaqın kórsetiw. Usı jerin qıyıp al. Mına adam sol sorawdı ber házir. Usı jerin qıyıp maǵan taslap jibershi maǵan. Qıyıp taslap jibershi usını. Demek, birinshi sorawdan qáte juwap boldı. Endi dem alıp otıramız. Endigi soraw Bahadır Qutlımuratovqa boladı. Bahadır Qutlımuratovtıń sorawın oqıp esittiremiz. Húrmetli tamashagóyler. Demek, ketti. Bahadır Qutlımuratovtıń Instagram tarmaǵındaǵı eń birinshi salǵan vaynı qaysı, ne qıl deydi, jóneliste boldı? Kim menen birgelikte túsirilgen boldı? Sonı yadımızǵa túsiremiz. Demek, A variant, kishem menen birge, yaǵnıy turmısına baylanıslı. B variant, tınısh otıramız, Ruslan. Eger járdem berip, qaptaldan qosılsa, toǵırıw sizge de tásir etedi. B variant, koncertten úzindi, yaǵnıy Bahaqa Show koncerti bolǵannan keyin, birinshi dáslepki koncert bolǵannan keyin, odan keyin sodan úzindi salınǵan. Házil bul. V variant, KVNnen úzindi deydi. Quwnaqlar hám ziyrekler kórik tańlawınan házil úzindi salınǵan. Hám C variant, kinodan úzindi deydi. Demek, hámme variant oqıp esittirildi. Jáne bir márte oqıp esittiremen. Demek, Bahadır Qutlımuratovtıń Instagram tarmaǵına salǵan eń birinshi vaynı qaysı rolde yamasa qaysı jóneliste, qanday scenariy boyınsha salınǵan? Dáslep, kishem menen turmısqa baylanıslı, A variantı. B variant, koncertine, yaǵnıy Bahaqa Show koncertiniń birinshi koncertinen úzindi salınǵan, házil bolıp. Hám V variant, Quwnaqlar hám ziyrekler kórik tańlawınan dáslep, aljaspasam, Agrolayf komandası menen birge sodan úzindi salınǵan. Al C variant, kinodan úzindi salınǵan deydi. Ruslan menen oylasıń, Ruslan menen kóp ne deyseń ǵo? Ruslan menen, Ruslan ekewińiz oylasıń. Endi kórsetiwimizde jańaǵıday ne bar? Eger oylasıw bolatın bolsa, házir Ruslan menen birgelikte oylasıp juwap berseńiz, eger qáte bolsa, eki ret toǵırasız. Sebebi biledi da, eki ret toǵırasız. Instagramda ne bar, ne joq ekenin biledi da. Eki ret toǵırasız. Qáte bolsa, eki ret. Men Bahaqa Showdı mına ekewimiz sol waqıtlar saldım. Qaysısı, qaysısı? Timosh penen vayn túsiremiz ǵoy, eń birinshi. Bayaǵı. Eń birinshi. Durıs, durıs, kinoda, kinoda. Aha, esletip ótemen. Eger toǵırıp, qáte bolsa, eki márte toǵırasız. Eki márte toǵırasız. Men toǵırmayman ǵoy, ya? Bahadır. Yaq, ekewin toǵırıw kerek ta, sonıń ushın men, sonıń ushın men ekewine ruxsat berip edim. Ózi toǵıradı. Toǵırsam, toǵıraman. Kino. Eń birinshi salǵanım sol edi, menińshe. Kinodan úzindi, ya? Kinodan úzindi, Timosh penen ekewimiz birge túskenbiz. Ana, ne edi anaw? Xabar aytıp júrmedim ǵoy. Ey, ózi, sol, sol menimshe. Demek, olar aldın, ya, sol, sol, sol. Onda C variant, kinodan úzindi saylandı. Boldı, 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 ketti. Jigit bir sóylew kerek ta. Ya, ещё onı ana máyek telefonmen túsirdim sora. Ya, túsh, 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 túsh. Túsh, túsh. Sol. Sol, sol, sol dedi. Sol. Ketti. Sol. Eki márte toǵırıw kerek. Demek, sanap otıraman. Juwap qabıllandı. C variant qabıllandı. Bahadır Qutlımuratовtıń dáslepki házil videosı, vayn emes, házil videosı kinodan úzindi dep atırıptı. Juwap tuwrı. Juwap tuwrı. Aljaspadı. Húrmetli tamashagóyler, Bahadır Qutlımuratov tuwrı juwap tawdı. Ruslan menen birgelikte. Endi buyaǵa mınaw bolmay qaldı. Soraw náwbeti Ruslan Bazarbaevqa. Ulıwma. Ruslan Bazarbaev ózi kim? A variant. Jaqsı ómirlik joldas deseń de, A variant, teatr aktyorı. B variant, KVNshik, házilkesh yaǵnıy. V variant, tamada. D variant, shoumen. Ózi jańa ne islerin bilmey júrgen adam degen variant kerek eken da. Nomer 2 shoumen. Jaqsılap oylanamız. Nomer qanday? Ya, nomer 1 men emes, qattı qátelestim. 7, ya? Men jetinshisi. Nomer yadlap júrsin. Variant qanday? A variant teatr aktyorı. Aha. B variant KVNshik. Aha. V variant tamada. D variant shoumen. Shoumen. Negizi bizlerde variantlar kóp boldı. Aktyor, hár túrli. Jaqsı ómirlik joldas, baslawshı. Miyrimli perzent. Ruslan, Ruslan, bizler menen oylas sen jaqsılap, biraq ne? Biraq usı da oylas, biraq. Sen qattı ashasıń, Ruslan. Oylas, oylas, biraq. Men saǵan aytayın, Aras. Men biraq ayt, biraq. Raxrus drama teatrınıń aktyorıman. Teatr aktyorı. Teatr aktyorı. Men de sonı aytayın dep turman. Teatr aktyorı. Teatr aktyorı ǵoy. Sonı aytayın. Raxat ekensiń. Teatrımız bar endi. Durıs, bilmeydi, awzında teatr bular. Awzında niyet bar, Raxrus degen drama teatrı. Niyet bar deydi. Keshir ana ulıńdı deydi. Keshir ana ulıńdı deydi. Birinshi koncert. Demek, koncert berip tasladı ózleri. 8-martqa qoyıp atır koncert. Demek, Ruslan Bazarbaev teatr aktyorı degen varianttı sayladı. A variant teatr aktyorı. B variant KVNshik, V variant tamada, D variant shoumen degen variantlar bar edi. Anıq juwap. Óship qaldı ǵoy bunıń kamera. Yaq, toqırıp atırmız ǵoy, endi bildirmeymiz da biz. Negedur qáte variantlar kórinbey atırıptı. Demek, anıq variant. Anıq variant. Anıq variant KVNshik. Sebebi bul juwapqa ne qılǵanımız, toqtalǵanımız, KVN jónelisine kirip keldik. Biz ózi sonday qáte variantqa barıw ushın hár túrli jollar menen bara beremiz. Bul kórsetiwde demek, házirden qarsılıqlar baslanıp atır. Maǵan eki márte toqırsa, ana kúsheytse, ana toqırsa. Demek, endi ortaq bir soraw qoyamız, aǵalar. Ulıwmalıqqa bir soraw taslanadı. Tuwrı juwap tawılsa, hesh kim toqırmaydı. Qáte juwap bolsa, úsh pult hám iske túsedi. Úshewimiz oylasıp bir juwap beremiz. Úshewimiz bir adam toqırsa bolmay ma, oylasıp? Yaq. Japar, tur deyik. Demek, sorawdı beremen. Kettik. Soraw tómendegishe. Xalqımızda sonday naqıl bar, ya? Qazanǵa jaqın júrseń, qarası juǵadı degen. Endi jáne bir variantı bar, qazanǵa jaqın júrseń, qarnıń toyadı degen. Endi soraw, qaysı anıqlıqqa keledi? Bizde de variantlar bar. Qazanǵa jaqın júrseń, qarası juǵadı, yamasa qazanǵa jaqın júrseń, qarnıń toyadı. A variant, aspazdıń qanday bolǵanına baylanıslı. B variant, qanday awqat ekenine baylanıslı. V variant, ash bolıp turǵanǵa baylanıslı. D variant, hámme juwap durıs. Toqıramız ba deymen. Maǵan degen saǵan maǵan. Variantlarıń mańlay urıp qoyǵan variant eken da. Qazanǵa jaqın júrseń, qarnıń toyadı dedi. Soǵan baylanıslı kelgen zat ta bul. Aytılǵan zat. Qazanǵa jaqın júrseń, qarnıń toyadı. Sonıń juwapları da bul. Juwapları. A variant. Aspazǵa baylanıslı. Aspaz qanday awqat? B variant, qanday awqat ekenine baylanıslı. C variant, ash bolıp tursań ba, toq bolıp tursań ba, soǵan baylanıslı. D variant durıs juwap, hámmesi durıs degen juwap. C, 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 C. Hámmesi durıs degen be? Ya, ya. Hámmesi durıs pa? Ash bolıp tursań ba degen be? Ash bolıp tursań degen. Endi ash bolıp tursań, jeyseń, toq bolıp tursań, jemeyseń degen soraw joq. Endi ora, sen raxatqa sene bermey-aq qoy, júdá bir maqullap. Úshewimiz hám toqırıp ta házir. Yaq. Bilmeymen, kóriń áytewir. Men áytewir. Ash bolıp tursań. Onda Ruslan toqırıp qoyshı onda. Qoyıp tur. Yaq, negizi bar ǵoy. Qaytseń hám, qaytseń hám toqırıp. Endi, máselen, aspazǵa baylanıslı bolıp, baylanıslı emes shıǵar endi. Aspaz, aspaz. Toydıń iyesi tap. Awqat qanday? Qanday awqat ekenine degende. Ya, ol qanday awqat bolǵanda da, endi máselen, sizge unamaytın awqat bolıwı múmkin ǵoy. Ya, endi ash bolıp tursań, awqat jeyseń ǵoy. Ya, negizi hámmesi durıs. Sebebi awqat pisirip atqan adam onsha qarnı toyıp júredi sol jerden. Birinshi góshin quwıradı degendey, áytewir, soń kittey mayın jeydi degendey, bawırdan kittey jeydi degendey, áytewir, báribir qarnı toyadı. Bir aytadı ǵoy, повар óz, ne deydi, puwına toyıp qaladı deydi ǵoy. Tap sonday, hámmesi durıs. Boldı. Qarǵayman, ana sol. Hámmemiz durıs, hámmemiz toqırıp. Boldı. Hámmemiz durıs, hámmemiz hám toqırayıq qáte bolsa. Kettik al. Hámmesi durıs. Hámmesi durıs. Oylasqan joq, toqtap tur. Detektorlardı qosıp jiberemiz, Ruslan Bahadır aǵanıń detektorı óship qalǵan. Demek, qanday juwapqa toqtaymız? Hámmesi durıs. Hámmesi durıs. D variant, hámme juwap durıs. Abıraylap juwap qaytarıp, qarǵayman deymen. Ha, hámmesi durıs. Bolǵan. Командовый. Командовый, hámmesi durıs. Komandalıq juwap. Aspazdıń nesi. Komandalıq juwap. Hámmesi durıs degen. Siz basqa variant aytıńız. Endi men oylasqan joqpan, men de просто toǵırıwdı qálep turǵanım joq ta endi. Sol deymen, ol qaytseń hám. Toǵırıp atsań. Al, yaqshı. Máyli, máyli, máyli. Al. Sol, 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 sol. Demek. Shákirtler, aytqanın qıla beriń. Sol. Joq, qoyshı. D variant, hámme juwap. Hámme juwap tuwrı. Durıs, hámme juwap durıs. Ayttım ǵoy ne? Durıs. Durıs pa? Yaq, durıs. Ya, sol ayttım sen, men saǵan sol juwaptı ayttım. Ustazǵa isenedi shákirtler. Demek, húrmetli tamashagóyler, birinshi bólim óz juwmaǵına jetpekte. Soraw-juwaptan ótip aldıq. Kórsetiw qanday, bárin túsinip aldıq. Endi ekinshi bólimge ótemiz. Ekinshi bólimde sizlerge monitorǵa házil videolar qoyılıp beriledi. Sol házil videolarǵa kúlip qoysaq, jańa aytqanımızday, pult iske túsedi, yaǵnıy detektor iske túsedi. Bir adam kúlip qoysa, bir detektor toǵırtadı, eki adam bolsa ekew, úsh adam bolsa úshew. Húrmetli qatnasıwshılar, demek, tayar bolsaq, sizlerge arnawlı házil video qoyıp kórsetiledi. Sol videoǵa kim kúlip qoysa, demek, sol adam toǵırmaydı, biraq bir detektor iske túsedi. Házil deydi. Házil. Nima, artında bir jaqtan alınǵan ǵoy. Saǵan kerek bolsa. Jıltır kóylek bolıp ketti ǵoy hámme jer. Bereket tappaysań. Toylardaǵıday. Ay, bereket. Ha, bereket tap. Toza. Demek. Úsh adam. Ya, men kúlmedim. Men kúlmedim. Men kúlmedim. Way, way! Men birewlerdi kúlmedim dep. Tayar bolsaq, kettik. Что da? Mına kúlip alsın. Jańa attı ma? Demek, eki adam kúlip qoymaqta, eki adam. Ya, aylandırsań. Oy, ishim-ay. Ruslandıń jaqsıram dım azǵa qoyıp pa dedim, onsha qıshqırmay atsań ǵoy. Demek, dawam etemiz. Tayar bolsaq. Túsh, túsh, kúlmeń, kúlmeń. Kúle bermeshi qurdan qur. Men shıdap otırman ǵoy, kúle bermey. Qoy, basqa jaǵına qarap turayın. Qaraymız, qaraymız, qaraymız. Videoǵa qaraymız, demek. Tayar bolsaq, kettik. Bolmasa, házir. Oq, jaqsı boldı. Bas, bas, bas. Ay! Нормально, нормально. Demek, kettik, videonı kóremiz. Bahadır Japarov kúlip otır. Demek, bir pult iske túsedi. Ah, mende ayıp bar, oy, oy, mınaw kúlgen. Olay bolsa, kettik. Úshewi de kúldi. Úshewi de kúlip otır, demek. Oy, oy! Ya, mına ózgerdi ǵoy, mına video. Oy, oy. Bir video emes, úsh video. Demek, tayar bolsaq, kettik. Mınanı ózgertiw kerek. Ay, o. Eki adam kúlip qoydı. Eki adam kúlip qoydı. Ay, oy, oy, ay, oy, oy, ay. Tayar bolsaq, ózimizge kelip alǵan bolsaq, videonı, demek, kettik qoy, ya? Ketti. Úsh adam kirip qoydı. Payda joq, toqtamız. Demek, olay bolsa, kettik. Qosıqtıń tekstin tapqan eken. Úsh adam. Jańaǵı balaǵa beriw kerek edi. Qulaǵıma da esitip ketti ǵoy mınaw. Olay bolsa, tayarmız ba? Kettik. A, tekstin esitip óteymiz. Qáne, hámme birge. Baslap qalıń. Kórdiń be? Ya, kórdim be, Sharip? Tarelka basıp berdi. Aytıp atırman ǵoy, tarelkaǵa basıp berdi. Bir adam kúlip qoydı. Bir adam, bir adam. Demek, Wa, men, men, men. Ájettiń ǵoy. Demek, tayar bolsa ketti. Ájettiń ǵoy, tarelka basıp berdi ǵoy. Молодец, нормально. Japarov qaytarǵan kezde ǵoy, qaytarǵan kezde. Ruslan kúlip qoymaqta. Bahadır aǵa da kúldi. Ya, men toqtadım. Eki adamnıń. Qarǵayman atańa dep. Boladı. Ey, Qudayǵa shúkir, men bolmadım. Olay bolsa kettik qáne. Bar ele. Jańa yarımına keldik ǵoy. Oy, oy. Bir detektor iske túsedi. Turamız, turamız, hám de. Tayar bolsaq, kettik. Kórsetiw degen. Túr degen hám bola beredi ǵoy negizi. Bir adam kúlip qoydı. Ay, o, ketti, ketti, turǵanda tawıslayın dep tur. Qayda bileyin, shıday almay kettik ǵoy endi. Ay, men ózim emes ǵoy. Ay, ay. Tayar bolsaq kettik. Way, way. Way, way, ey, taǵı jerge eki adam kúlip qoydı. Eki adam. Kim bir adam kúlip qoydı? Aa, men ǵoy birewi. Men ba? Ay, bereket, mınaw, mınaw. Jańa aldınǵıday qılıp qoysa sen videonı. Следующий. E, gáp joq. Ananı toqtatıp kúldi anaw. Ana kúldi, esittiń be? Way, way, bir zat, bir zat. Bir adam kúlip qoydı. Bahadır aǵa kúldi, demek. Oy, oy, nege? Usınıń gezinde házir men neshe márte? Ya, ya, anaw siz zordan al. Tamam. Urıp qalmań. Ketti. Way, way. Ay, way, ay. Oh, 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 oh. Я посмотрел. Aralas, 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 aralas. Aralastır, aralastır, aralastır. Way, way, ay. Úzir, úzir, úzir. Sonday bolıp qaldı. Uf. Mına bizge úyge qatınǵa kerek eken. Mına qoymayshı endi. Aw. Ey, qoy, ketey. Pivoyın kórdim da onı. Ey, ketey. Esińde me? Arsen deydi. Men onday kúlgen joq ǵoy, dep ketey. Qoydım ǵoy. Demek, pultlerdi almastıramız. Almastır, almastır, almastır. Almastır, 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 almastır. O, jańaǵı расчёт boldı, jańaǵı расчёт boldı. Demek, kettik. Eki adam kúlip qoydı. Eki adam. Ay! Ekewimiz kettik-aw. Kettik, bayaǵı. Oy, oy! Oy, oy, bası, bası, bası pisher. Hanım-ay, hanım-ay. Tapalıq pa? O, tamam. O, tamam. Maymın eleksin. Oy. Молодец, ey. Mına bir jerler awıradı ǵoy, ya. Sol. Oho. Solardı klasıń basqasıń. Nege? Специально da, bize toǵırtajaq sol. Gáp toǵırtqanda emes edi. Maǵan tiyip ketiwi múmkin ǵoy, belgisiz ǵoy. Toshi. Qayta bolǵanda. Ketti. Haw. Mınaw qayta qoyıldı ǵoy. Awırmaydı. Uzaqtan tanımaydı. Doslar. Oy, oy. Oy, oy, basına urdı. Qańq etken dawıs shıǵadı eken. Ruslan Bazarbay. Toq degen jazıp qoydı da sonda. Suwıq. Qattı kúsheyip tur. Izim jawıp júre me ǵoy? Sol menen tawsıldı. E, tawsıldı ma? Húrmetli tamashagóyler, kórsetiwimiz óz juwmaǵına jetip barmaqta. Eki bólim óz juwmaǵına jetti. Aǵalarımız, doslarımız benen házillesip aldıq. Menimshe, álbette, húrmetli tamashagóyler, sizlerge de unadı degen niyettemiz. Álbette, joqarı keypiyatta juwmaqlanıp atırıptı degen niyettemiz. Aǵalar, dostım, jáne bir márte waqtıńızdı ajıratıp kelgenińizge raxmet. Doslarıńızǵa, jaqınlarıńızǵa sálemlerińiz bolsa, kórsetiw haqqında pikirlerińiz bolsa bildirseńiz boladı. Dáslep. Mınday da. Dáslep, qaysı ustazdan baslaymız? Endi de shákirt, shákirt, ayta ǵoy, shákirt. Endi jaslardıń ustazı bolǵan eken, ózim sóyley qoyayın birinshi. Oyın. Toǵırmawdıń ilajı da bar. Toǵırıwdan. Nókiste ósken bala ma? Ey, janım-ay, qorqıp qalǵan-ay. Endi mine, búgingi usı kórsetiw júdá bir basqasha kórsetiw. Bul, menińshe, usı telekanallar ishinde birinshisi bolsa kerek. Men aldın bunday kórsetiw kórmedim. Endi Qazaqstan deydi, biraq men Qazaqstandı ózim tamashalamadım, jańa birinshi ózińiz aytqanday. Bir kelip, bizlerden de basqa, eger qatnasaman deydiler bolsa, kelip qatnasıp kórsin. Bir júdá bir qızıqlı kórsetiw boldı, tuwrı emes pe? Awa, zor, bir basqasha, bir qızıqlı da báribir de. Endi báribir endi ol usı jerge kelip oynaǵannan keyin bileseń onı. Oǵan aytıp otırıp, ya, ótirik shıǵar, toǵırmay atqan shıǵar, anaw mınaw. O zatlar endi usı jerge kelseńiz, álbette bilesiz. Jáne bir nárse, usı baǵana aytıp ótkenimizdey, usı ATV telekanalınan shıqqanımızdan paydalanıp, bárshe-bárshe usı xalqımızǵa júzlerińizdiń kúlki hesh qashan ayırılmasın. ATV jámáátine raxmet jáne bir márte. Raxmet. Da keyingi pikirler, sálemler, Bahadır Qutlımuratov. Endi men eki shákirttiń ortasında otırǵan, shákirtlerdi alıp keldim. Endi men erip júrgenge ne qılmaytın shıǵarsań endi, ókinbeytin shıǵarsań endi. Sonsha kórsetiwlerge, nelerge alıp júrmen, koncertlerge alıp júrmen. Aǵamız ustaz shákirt dep bir-biri menen házillesedi. Bouling shou kórsetiwinde de ustaz-shákirt bolıp. Endi ol gezde mına shákirt waqıtta men dálillegenmen. Sol waqıtta men dálillegenmen. Sol waqıtta ózi aytqan, men urıp ketse anaw mınaw dep. Men dálillep, sol waqıtta men shákirtke jol berdim, men kitte endi ana ósip kiyatırǵan jaslarǵa birden utıp qalsań, oybaw, erteń ana ustaz ǵoy, anaw mınaw, shákirtke jol berse boladı ǵoy deydi. Men ǵoy, ne ǵoy, men ǵoy, ne, men ǵoy, ne. Ǵ degen háripti úyretken bolsań, erteń bouling shou qaytadan shaqırshı. Bouling shou. Endi bar ǵoy, 6-ǵa 0, neshege neshe boladı? Neshege deyin boladı bouling degen? 5-ke 0 qılmasam. Men rasın aytaman, 4-ke 1 qılıp uttım. Ol 5-ke 0 qılıp bolatın edi. Bala ózine bir zat qoyma dep qorqtım. Mınanday qılayıq. Bouling shou kórsetiwiniń náwbettegi sanında sizlerdi jáne bir márte shaqırayıq. Kim ustaz, kim shákirt bilip alayıq. Полный men eken, anıq. Sońǵısında sheshiledi. Boldı, boldı. Полный. Endi sol jerde toqtatıp, Bahadır aǵadan tilekler. Assalawma áleykum deymiz de ǵoy. Assalawma áleykum emes, baǵana sen emes. Házir kelgen tamashagóy. Házir kelgen tamashagóylerge assalawma áleykum deymiz. Minekey, ATV telekanalına sheksiz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Sebebi usınday qızıqlı kórsetiwlerge shaqırǵanı ushın birinshi sanda bizler birinshi bolıp otqanımızǵa qattı quwanıp atırmız. Raxmet. Júdá bir ájayıp kórsetiw. Adrenalin, bir ház etip kúldim men ózim. Keyin qaray kúliwge hám qorqıp qaldıq ǵoy, keyingi jaǵında toqırıp. Yaq, ájayıp. Raxmet. Ne qıl deymiz, ATV telekanalınan shıǵıp otqan nesinen paydalanıp, ne qıl deymiz, elimiz tınısh bolsın. Usınday jaqsı kúnlerde kórise beremiz. Bahadır Qutlımuratov. Ruslan Bazarbaev. Endi náwbet dostımız Ruslan Bazarbaevqa. Raxrus drama teatrınıń. ATV kórsetiw. Aw, ATV telekanalına. Qanday kórsetiw atı? Házil detektorı. Házil detektorı kórsetiwiniń birinshi sanına bizler kelgenbiz. Sizge ATV telekanalına raxmet aytamız. Shetki-shetki awıldaǵı doslarımız kelip qatnassa boladı eken. Sebebi o jaqta toq joq, toq usı jerde bar eken dep. Endi hámme zat, mısalı, adam toq ursa, bası jaqsı isleydi deydi ǵo. Eki kóbeytiw eki, tórt. Молодец. Tórt kóbeytiw tórt, 16. Áne, áne, áne. Ózi kesesi ketip qalsa. Raxmet. Boldı. Raxmet, júdá bir ájayıp tilekler boldı. Aǵalar, doslar, sizlerge de raxmet. Kórsetiwimizdiń dáslepki sanında sizlerdey házilkesh aǵalarımız, doslarımız benen diydar nesip kóriskenimizden quwanıshlımız. Altınnan qımbatlı waqıtlarıńızdı ajıratıp kelgenińizge sheksiz minnetdarmız. Sizlerge de dóretiwshilik jumıslarıńızǵa tasqın tabıslar tileymiz. Quday qálese, 2022-jıl koncert boladı. Boladı, álbette. Bahaǵa shou teatrınan jáne bir koncert boladı. Hám de bizler házir jáne bir zattı aytıp óteyik. Házir minekey, usı jigitler menen birge bir komanda bolıp házil kino túsirip atırmız. Serial. Serial, serial. Sonı YouTube kanaldan tamasha qılsańız boladı. Búgin kórsetiwimizdiń dáslepki sanında ájayıp jańalıq, kino túsirilmekte. YouTube kanalımızda. Bahadır Qutlımuratov YouTube kanalınan tamashalap barsańız. Kinonıń atın aytıp keteyik. Kinonıń atı «Kvartirantlar» degen. «Kvartirantlar». Awa. Ijarashılar. Ijarashılar. Demek, «Kvartirantlar». Onda kútip qalamız. Ideyasın hám aytıp keteyik. Jáne bir márte raxmet, húrmetli tamashagóyler, kórsetiwimiz sizlerge de unadı degen niyettemiz. Álbette, bizlerge júdá bir joqarı keypiyat baǵıshladı. Bir úsh-tórt kórsetiwden keyin qayta-qayta demey-aq qoysın da, men úsh-tórt kórsetiwden keyin qaytadan shaqırshı, men ház etip kúldim men. Qaytadan shaqırshı, awa. Raxmet. Demek, sizler menen xoshlaspaymız. Kórsetiwimizdiń náwbettegi sanında sizler menen diydar nesip kóriskenshe deymiz. Jáne bir márte raxmetler aytamız. Bárshege joqarı keypiyat tilegen halda ATV telekanalınan uzaqlaspań. ATV telekanalınıń bárshe kórsetiwleri tek ǵana sizler ushın. Házil detektorınıń náwbettegi sanında kóriskenshe, búgin xızmetińizde baslawshıńız Raxat Sabirov hám de Bahaǵa shou teatr aktyorı boldı. Bárshege xosh keypiyat tileymiz. Zaryadıń joq pa? Házil detektorǵa kel. Saw bolıń. Raxmet. Qanday edi?